Mari mengenal etika batuk dengan benar. Etika batuk yang salah. 1. Menutup mulut dengan telapak tangan. 2. Menggunakan kepalan tangan saat batuk. 3. Menggunakan telapak tangan untuk menutup mulut. Etika batuk yang benar. 1. Ketika batuk menutup mulut dengan siku. 2. Memakai masker ketika batuk dan bersin. 3. Menutup mulut dengan tisu. 4. Membuang tisu ke tempat sampah. 5. Mencuci tangan setelah batuk. Mari bersama-sama kita menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. Salam sehat!